Sindicato sta, señor Diego de Cuba. Señor de Cuba, bon dia, danki pa ricibi nos. Bon dia, Babu. Mi ta yama bon dia tambe na tur bo siguidornan. Señor de Cuba, Kòrsou ta tuma nota ku airport ta bolbe drenta den notisia pa bai reuní ku minister den kas ki señor Dangui Oduber pasobra tin sierto desaroyonan ku bosonan kier pa e kos kana e kaminda bon i no bai un otro rumbo. Ki ta e situashon ora aki? Sí, Babu, esei ta korekto. Nos a solisitá un reunion ku su ekselensia minister Dangui Oduber ariba e situashon di Triple NV. Nos tin vários punto ku nos a atendé ku nan, pero e punto ku mas a resaltá ta e punto di e fondo di penshon pa empleadonan di Triple NV. Manera tur hende sa, i lamentablemente den Triple A tin trahadornan nobo ku no konosé e historia di e lucha pa bai resortá bou di e fondo di penshon di apa. I p'es motibu ei tambe nos di sindikato sta ripará ku tin un persona ku a saka un karta rònt ku e ta kolektando firma. Nos tin nada kontra esei tampoko, pero no ku bo ta bin insinuá si den e karta ku sta nunka a hasi algu referente esei. I ta p'esei mes, mirando e echo ku nos ta bringando asina hopi tempu pa ku e kambio den e fondo di penshun pa empleadonan di Triple NV, nos a bisa ku awor aki si nos mester pusha e kos aki un tiki mas leu, pasobra ora mi bai bek den historia di e lucha pa bai resortá bou di e fondo di penshun di afa, den prinsipio nos a komprondé berdaderamente e tabata un situashon ku tabata praktikamente impagabel pa e kompania, dus lokual ku e kompania mester a hinka den e fondo di penshun pa e trahadornan tabata un porsentahe sumamente haltu, pero despues ku e kambio a bin nos no ta wak e motibo pakiko e kompania no ta laga e empleadonan bai resortá bou di e fondo di penshun di afa, lokual ku semper tabata nan deseo. Nos a kolektá firma, nos a reuní. Kòrda bon, na 2011, si mi no ta ekiboká, nos a reuní ku e tempu ei Promé Minister Mike Eman. Nos a papia ekstensamente kuné, nos a entreg'é e file grandi ku tur e firmanan ku mi ta bisa lamentablemente nos a wòrdu malamente engañá tambe e tempu ei. E no a hasi nada, no a hasi nada pa nos. Nos a reuní tambe Despues einan kartanan a bai pa Steinmetz, kartanan a bai pa Minister Otmar Oduber. Ke men nos a trese kos akinan asina hopi biaha no dilanti, anto nos a kuminsá fada. Anto kiko a pasa? Ultimo biaha, esei ta kuater aña pasá, un tiki mas ku kuater aña pasá, kaminda ku nos a solisitá pa bai over pa apa, anto Triple A tras di lomba di tur e trahadornan a a firma un verlenging ku e e kompania di Guardian e tempu einanan sin konsultá ku niun hende. E no a konsultá ku niun hende. Anto nan ta lubidando ku e fondo e penshon ei ta di e kada hende individual e ta. Anto e e lei, e lap ta duna bo e espasio ku bo por kambia di identidat di fondo di penshun kada sinku aña. Si ta esei ta e deseo di e empleadonan, awor nos a bisa pa nos bai kana e kaminda di krusa i nos hasi un apelashon na Triple NV, pero nos ta sinti ku nan ta bayendo mesun kaminda. Mes mesun kaminda nan ta bayendo. Nos a bisa e kos aki no por kontinuá asina aki nan. Anto e petishon ku nos a hasi ta un petishon ku nos a hasi anteriormente kaba. Nos a yega hasié kaba na Minister Dangui Oduber mes. Mi ta kòrda e tempu ei nos a manda karta tambe pa Su Ekselensia Minister Glenbert Croes, nos a manda karta pa Prome Minister aktual Señora Evelyn Wever Croes. Nos a move shel di tera, nos a move shel di tera, pero loke a pasa na 2019 nos no kèp e kos ei ripití. Nos a bisa e trahadornan tin derecho pa escoge e pensioen cu nan ta desea. Anto nos peticion ta masha simpel, pone un votacion. Pasobra e ora nan, ora bo pone un votacion, anto bo sa unda bo ta para. Es mas, awor aki den Triple NV ainda bo tin dos stroming. Ki men bo tin esunnan cu ta den APFA ainda y bo tin esunnan cu ta den Guardian. I nos ta bezig ku e hendenan di APA kaba, nan ta kla pa duna nan presentashon. No mas nos ke e presentashon wòrdu duná riba Triple A NV, ya e ora ei nan a batin tur hende mas serka, pero nos ta hañando hopi kontratiempo di parti di nan. Pa kasualidat awe mainta nos lo tin un reunion ku nan dies or di mainta i esaki ta bai ta un di e puntonan fuerte di diskushon na mesa. I nos ta bisa atrobe, Babu, APFA ta di Aruba. APFA ta di nos. Nos a wak kiko a pasa na na varios otro kompanianan. Mi ta tuma un ehèmpel di NV Elmar kaminda ku nos mester a pasa bai over di SBA pa e e penshun di APFA. E tabata un un negosiashon bastante ekstenso, bastante profundo, pero e trahadornan a keda bon. Nan a keda bon y pagando menos. Den den nos opinion di sindicato sta nan nan a keda miho. Nan a keda miho. Awor den e situacion di Triple A NV ta un cos cu nos a bin ta bringando p'e asina tanto tempo. Durante e temporada di Peter Steinmetz nos a bringa durante e temporada Eigenlijk prome ke esei kaba, temporada di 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 Simon Arends, despues a bin Ringeling, despues a bin bo ta haña Steinmetz a bin, despues Steinmetz a bin Jim Fazio i awor ki nan sin Joost Meijs. Tur, kòrda bon, tur e hendenan aki nos a trese e problematika aki dilanti. Awor bo tin e espasio, bo por hasié, pakiko bo no ke hasié? Kiko ta e motibu ku nan ta geta ki kompania privá? Ta kumuni nan den algu komo kompania, komo NV, òf nan ta wak otro benefisio ku AFA no por duna e trahadó? Kiko ta e situashon? No, wak lokual ku AFA por duna i ta dunando ta hopi mas kumbiniente pa e trahadó. Pero kaminda ku sindikato sta ta sospechá, kaminda e rabi porko ta krul, ta kaminda ku Kaminda ku nan tin e e seguro kinanan di penshun pa e trahadornan, mi ta kere ku Triple A NV lo tin mas seguro, lo e tin A, B, C, D, E, F. Anto penshun ta un parti di e pakete ku nan tin ku e kompania kinanan. Anto lokual ku nos ta teme ku nan ta skonde pa nos, nos ta kòrda bon, awor kinanan nos ta e mi ta praktikamente kasi mi por bisa spekulando òf mi ta Mi ta purba wak mas leu ku mi nanish ta largo. So mi ta bisa si bo tin un pakete, bo ta komand'é? Un pakete será den e kontrato i nan kaminda bo tin A, B, C, D, E, F. Anto bo a bisa e penshun ta F, anto bo tin di sak'é for di e pakete, anto e kompania di seguro bisa bo sa kiko, bo sa ke saki afó, e otro e otro nei tin bira mas karu. Pero awo e no ta hustu si, si ta esei ta e kaso, mi no ta bisa ku ta esei ta e kaso, pero mi ta bisa atrobe, si ta esei ta e kaso, e no ta bon, pasobra e ora nana bo ta usando nos penshun pa abo keda bon komo kompania. Anto esei praktikamente e no ta bon. Bo comprende? Dus awor ki nana nos kier pa pone un votashon. Ya, i i nos a hasi petishon vários biaha kaba na mediador di gobièrnu. Nos ta wòrdu kòrtá, nos ta wòrdu kòrtá. I awe, Dios mediante, ora nos a reuní, si Triple A no ta kòm across ku un dia pa vota, si nan no duna nos green light ku ta bai tin un votashon, presentashon di AFA, di Guardian, nos tin hopi chèns ku por bin un akshon ariba aeropuerto. Pasobra e trahadornan ta fadá di e situashon aki, nan ta hartá i nan sa. Paso dor e presentacionnan cu tabata tin, no? Ora un biaha triple A duna presentacion cu tur dos compania, pareu. E cu a caba nan aros con coco, paso ora AFA a cuminsa duna su explicacion, e otro grupo di guardia na cay aden, anto ora nan a wak, pero AFA ta overrompel nan cu locual cu AFA tin, anto e ora nan e co a bira un bululu. E hendenan e tempo enanan cu tabata den gerencia di Triple A NV. Meskos ku na 2019 awoki e bous duna nan niun tei mas. Niun tei mas. Awor ki nos tin un direktor nobo i e esunnan ka keda ei i esunnan ku bin nobo no konosé historia. No konosé historia di e lucha kinanan. Anto esaki ta duel nos, nos ta bisa e empleadonan tin di wòrdu perhudiká atrobe. Laga nan tuma nan desishon. Awor Atrobe ta bin e pregunta, si ya bo tin dos stroming caba, bo tin un stroming cu bo ta pagando pa un grupo di APFA y bo tin e otro stroming cu bo forsa nan, hinca nan den den Guardian. Pakiko bon por laga nan kis? Abo ke keda Guardian, abo ke bai AFA, storia a kaba. Oso di un pregunta, dikon bo menshoná awor riba bo a deal ku dos gobièrnu kaba? Si mi no ta ekiboká bo a bisa gabinete Mike Eman dos i gabinete Ivanildo Cruz uno. Dikon gobièrnu no ta skakel den e kos ki mirando ku e trahadónan kier bai pa AFA i ta kumbiní gobièrnu e trahadónan bai na AFA? Dikon gobièrnu no hasi nada riba esaki? Wak, nos ta sospechá einan ta kaminda ku e bord di Triple A NV a faya. Comprende? E bord di Triple A NV e tempu einan a faya i e desishonnan a wòrdu tumá i e kos akinan nan a wòrdu kòrda bon, no? Nan ta práktikamente kada NV di gobièrnu ta outónomo i bo tin un bord. P'esei bo tin un bord ku tin di responsabilisá su mes ku e doño di e kompania kual ta gobièrnu di Aruba. Hombre, pero a nos ta sospecha cu akidanan fastballnan a wordo pasa na ordo di dia. Na na e ministernan concerni ora. Na e board y na ministernan tambe. Anto esey ta un di motibonan tambe, wak, e e e un di motibonan principal cu nos a bay den un reunion cu cu minister Oduber ta, cu Dangui, cu nos kier informe di e situacion pa mañan e no haya sorpresa. E bin bisa, Sta un bisa nos nada, dikon sta no a batia bèl? Nos nos ta batiendo e bèl aki nana for aña 2010. Bo mane? Nos ta 13 aña atras. Mi ke men, boso por ta sordo. Awor si e e e e gabinete di Mike Eman por tabata sordo, si Otmar por tabata sordo, si e otro hendenan por tabata sordo, pero awor aki nana nos ta batiendo e bèl atrobe. No ta prome biaha nos ta trese problematica aki dilanti. Ke basamente loke bo skia pa gobierno komo e doño di NV, splica NV. E e situacion ta masha simpel pa bo. Locual cu minister mester haci, minister mester gewoon instrui board, board organisa un votacion. Cla. Un opini, opini peiling y ora bisa mi tin 200 trahador, 150 ke bay AFA, 50 ke keda cu Guardian. Bo sa con mi ke men? Dus Pone un votashon. Pe ta husto e ora pa tur hende. Pe ta husto pa tur hende. Bo komo ne pasobra e ora inda nan bon di rankamento di siboyo aki mas ku aya pone un votashon. Pero miembro di sta nan mes kier bai ATFA? Si, mayoria di di e empleadonan di Triple NV, miembro i no miembro di sta, nan ta boga semper pa bai ATFA. Semper nan a boga pa bai ATFA. Anto mi ta bisa pakiko nos ta wòrdu boikoteá konstantemente. Kiko ta lokual ta stroba nos? Kiko Kiko ta e issue principal awor aki di atrobe triple A ke bin ku kiko, ku kuanto, ku actuarios, ku kiko, eseinan ta gepaseerde stations, ta kosnan ku nos a hasi kaba, nos haña presentacion, kaminda e presentacionnan ta mustra esnan ku ta ganando ariba tanto mil pa aña, AFA ta miho pa nan. I nos ta kai den e bracket ei. Pasobra laga nos sincero ku Dios i secreto publico e trahadornan di triple A NV ta bon paga. Awor nos tin un tremendo CEO y y mi ta bisa nos ta bon paga y ta pesey mes nos ta cay den e bracket eynan na caminda cu nos ta bisa cu AFA ta comini nos mucho mas. Entonces pesey etapa tin un pension stabil. Si, y y y esey so no ta nada, bo bo bay bek bo sa mi ta analisa tur e situacion aki nan, e proyecto grandi cu nan ta bezig cu na airport ey ta un proyecto mas cu 500 miyon, ora mi wak kende ta e hendenan ca pusha placa den e cos aki. No, anto mi ta wak ku APFA a pusha mas ku shen miyon den e koki. Anto ora mi a bai buska e otro kompania, e kompania un pusha niun sen pretu. Niun sen pretu dice, anto mi ta bisa, pero pakiko nos ta keda anto ku nan? Bo komo ne, awo bo sa masha bon ku un di e stakeholdersnan mas grandi den e proyekto aki ta APFA. Awo Kiko ta e motibu anto? Pakiko nos ta keda drai, drai, drai? Pone un votashon. Esei no, esei sindikato sa ta pidi. Ya, ami no por bai eksihí ni forsa niun hende bota pa esaki, bota pa esaya. No, pone un votashon, ya bo tin e e obhetividat einan kla i raspá. Abo ta disidí e ora i nada. I e votashon ta bai via ken? E mediador di Aruba? Wak, e mediador di gobièrnu, señor Anselmo Pontilius, den pasado el a yuda nos kaba ku un situashon similar na SVB, Sociale Verzekeringsbank, i kereme, esei tabata un votashon ku a dura henter dia. I pasobra nos a bai na diferente lugánan di SVB kaminda votashon mester a tuma lugá. I kere mi, e increibel, tremendo. Pasobra kiko ta pasa? Bo ta haña bo ku hendenan, ya, ku tin miedo di sali dilanti i vociferá nan mes. Pero si nan por bai bota den un hòki pa dos kos, niun hende no ta wak kiko nan ta bota, e ta mas fásil pa nan. Pasobra tin hopi hende aki, esei mi ta bisa, na e pais Aruba kinanan, ainda e kultura di miedo ta sisti. Bou di hopi hende. Nan ta gusta zundra, reclama, trai cortina, pero nan no ta sali bin dilanti anto bisa bo sa kico, esaki ta mi opinion. Anto einanan ta caminda tin hopi hopi biaha e trahadornan ta wordo trapa paso no tin union, anto en bes di bo sali bin dilanti anto bo a bisa uni bo mes ki sindicato tambe, anto ban bringa pa locual cu nos ta kere ta hustifica. Nos no ta bay bringa pa coy loco. Nos no ta bay bringa p'e, si e ta hustifiká, tin motibu, tin espasio, nos di sta ta bringa p'e. I nos sa, kontrinkantenan bo tin tur kaminda, pero esei ta bida. Bo tin ku sigui lucha, bo tin ku, i si bo ke logra algu den bida, bo tin ku bringa p'e. Anto akinan nan ta kaminda ku e rabo di porko ta krul. Pasobra e momento ta bay yega, tripla e biaha aki nos no ta bay laga e pasa e pasbòl. I nos ta bayendo kuater luna di aña kaba. Anto p'e storia di 2018 ripití kaminda ku nan ta firma na 2019 horka tur hende, nos ta bisa kos ki no mag ripití. Ke awor aki nos ta batiendo e bèl bastante duru. Pa mañan nos no tende di ningun hende ku sta a sinta man krusá anto laga e kos aki pasa. Pasobra esei no a pasa nunka. Nos nunka a sinta man krusá, semper nos a bringa, no mas na hun e wega sushi ariba nos, e wega stinki ariba nos, asta tin artíkulonan ku a sali den korant, mi por mustra bo, mi por da bo e artíkulonan ku a sali den korant, kaminda ku nos a vosiferá, kaminda ku Triple A NV a traisioná su trahadónan firmando e kontraktonan, renobando e kontraktonan sin tene kuenta ku e trahadónan. Anto esaki ta un di e puntonan hopi, hopi, sí, hopi importante tambe, pasobra e ta regardá e futuro. Wak, awor aki nan mi ta wòri, pasobra mi ta yòn, mi tin 30 aña, mi ta enérgiko, kikone, pero ora mi yega ayabanda, ora mi yega 65 aña, awor, sí, kiko mi ta biba di dje? Anto esei ta pida ku ku hopi hende no ta tene kuenta kuné. I nos a eksperensiá eks koleganan ku a baha ku penshun, ku a bai haña miserabel 400 florin, miserabel 600 florin for di e fondo di penshun aki. Anto nos a bisa, nos no por kere, nos no por kere nan. Nos no por kere nan. Nos mester buska algu mihó pa nos hendenan. Pasobra, wak, Awor aki nan no tin un verschil, ya, no tin un diferencia entre nan dos pa locual ta e premie cu bo tin cu hinca den. E ta 16.8% ayanan y 16.8 na APFA. Ke men kico ta pasa? E e doño di trabou ta pone 11.8% y e trahador ta pone 5%. Ke men kico ta haci bo asina terco Pa bo no pone un votashon. Kiko ta sirbi asina tergo? Awor bo ke bai pretendé ku bo ta bai bin ku presentashon di aktuaris, di kiko, ku kuantu, ku kiko, un monta ful un show, mata tempo, gana tempo p'e kos akinanan keda na fabor di bo komo kompania, no na fabor di e trahadó. Anto esaki nos ke evitá. Nos a bisa nos ke un votashon lo mas pronto ku ta posibel. Despues di awe, despues di e reunion djawe, ta bai un karta pa pa mediador di gobièrnu pa intermediashon si Triple A no bai di akuerdo pa pone un fecha pa votashon. E karta ta bai pa mediador di gobièrnu pasobra nos di sta a bisa nos no ta bai hasi wega e kos aki mas. E tabata un punto di diskushon promé ku nos a firma e kontrato kolektivo. Nos a bisa laga nos keda kla ku e kontrato kolektivo, nos ta kla kuné, awor ki nan ban traha riba e penshun. Pasobra e ta kaduká 31 di desèmber di aña aki. Dus mi no sa kiko nan tin hinká den e e e klóusula aynanan. Tin sufisiente tempu pa negoshá. Tin sufisiente tempu, pero mi no sa kiko nan tin den e klóusula ku nan, si nan ke sigui kuné, ku nan tin, bo bisa, un opzeggingstermijn, bo bisa di tres luna òf di kuater luna òf di seis, nos no sa. Anto esaki ta kosnan kaminda ku bo ta keda, bo bisa tussen aanhalingstekens, den un limbo, pasobra bo ta bisa, e kiko bo, kiko bo bai pasa atrobe, bo ta bai bolbe haña un gòlpi, anto nos no ta wak, nos no kier mas. Ya, awor aki nan e trahadornan a, mayoria di e nobonan tambe ta pro APFA, dus mi a bisa awor aki nan e momento a yega pa Triple A tuma un desishon korekto, pone un votashon. Hasi algo drechi. Pone un votashon, laga e hendenan vota. Laga e hende, no ta sta ta bai vota, ta e trahadornan ta bai vota. Anos ta sostené e pensamentu. Sigur sigur di e mayoria, kompletamente, semper nos a hasié. Nos a bringa semper p'e. Pero awor aki nan i ta p'esei atrobe mi ta bolbe bin bèk riba e minister konserní kaminda ku nos ta bisa, AFA ta di nos, AFA ta di Aruba. Ken no sa kiko a pasa ku Enia? Kuantu bada bada tabatin? Ya, awor ken ta bisa, kòrda bon, AFA ta di nos, AFA tin mas ku 10,000 mi ta kere deelnemers awor akinan. Anto mi ta bisa e ta e fondo di penshun ku ta hinkando plaka, ku ta beleg, ku ta investeer den tur kaminda na Aruba. No tin un kaminda kaminda tin un proyekto grandi ku AFA no a inverti. Anto mi ta bisa kiko ta e terkedat ku mester keda wòrdu apliká akinanan pa no bai over na AFA. Anto nos ta spera, sinseramente, Dios mediante, ku gerensia di Triple NV rekapasitá pa nos no tin no di pasa un esena fastioso ku un akshon ku por por pasa riba Triple NV un ora pa otro si si Triple NV keda terko. Anto ta p'esei mes nos a reuní ku minister, nos tabatin mas puntonan ku nos a diskutí kuné, pero esaki ta un di nan ku a resaltá i i i m'a bai ku tur e dokumentashonnan, ku tur e kartanan, ke men kartanan ku a bai pa minister Evelyn Wever Croes, karta ku a bai pa Otmar, karta ku a bai pa Mike Eman, kontesta ku m'a haña di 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 Mike Eman e tempu ei nan, karta ku a bai pa su mes persona, karta ku a bai pa mediador, karta pa bai Minister Glenbert Cururus, karta ka bai pa Steinmetz, karta ka bai pa Fazio, karta ka bai pa tur hende. Anto mi ta bisa, kuantu mas, no, kuantu mas nos tin ku sinta, roga, bo sa komo ke ben? Pone un votashon, laga nos keda na pas ku otro. Tin pas laboral ariba aeropuerto awor aki nan, no laga e kos aki nan bai desemboká den un akshon. Pasobra awor aki nan e trahadónan tin e turismo na pecho. I nos sa kon turismo a progresá pasobra nos sa kon duro nos ta trahando pa riba i nada. Pero mi ta bisa e no ta husto si pa bo ta kohe e trahadornan aki laga nan keda den un lembo anto bo sa kiko nan sintimento ta, bo sa kiko nan deseonan ta anto bo no ke kumpli ku nan. Despues tur hende ke tira kulpa riba e sindikato pasobra e sindikato no a akta, ata nos akinan. Ata nos akinan den prensa pa nos vociferá pa esnan ku no ta lesa e komunikadonan ku sta ta saka, pa nan sikiera ora nan wak e kosnan aki nan bisa ey, sta ta bezig ku e kos aki nan, ban sostené. Ta lokual ku ta hopi importante i semper mi a bisa esei, den tur kompania, ya, bo ke logra algu, algu bon, sostené bo sindikato, anto bo ta logra hopi mas mihó. Pasobra kòrda bon, e kompania tambe ta wak ki sosten bo tin. Bo komo disi, si e kompania ta wak bon tin un bon tin sosten, anto nan ta bisa, ey, nos tin di tene kuenta ku e hendenan aki, pasobra nan ta chiripero, osea nan tin nada di mi hasi aki nan. Nan ta overrompel bo, nan ta kana pasa trapa ba, loke no ta bon si, loke no ta bon, pero e ta pasa. El a yigi pasa ku mayoria absoluto, imaginá bo mes si bo no tin mayoria absoluto. Ta kana ta kana pasa trap riba bo. Anto esaki ta importante, importante i mi ta bisa no e no ta importá den kua kompania bo ta, no ta importá ki sindikato ta representá bo, sostené bo sindikato manera debe ser, pasobra ora bo tin ku bai guera bo mester sòldá pa bringa. Anto si bo tin sòldá pa bringa, Ruman, bo sa ku ta un guera perdí. Solo ku bo kambia di tema en korto Elmar, ki ta situashon Elmar? Nos a tuma nota ku a bin un silensio basta keto despues ku Minister Geoffrey Wever tamba pidi Elmar pa baha e prijs di koriente i djenan aparentemente tin problema di fondo oki pa sigui negoshá. Wak, e problema di fondo Pa negoshá, sigui negoshá e cao di Andrew Elmar, mi no ta kere ta sisti. Loke ta un problema, esaki ta un problema mi ta kere e ribanan, kaminda ku kalkulashonnan lo mester bai wòrdu hasí, e promesa pa baha e tarifa di awa koriente tei, si tin espasio mi no sa, ta otro storia. Pero esaki no por perhudiká e negoshashon di un cao. Anto esaki ta kosnan ku nos ta bisa hopi biaha, ya ta kosnan ku ta wòrdu begroot I ta kosnan ku ta wòrdu negoshá riba dje ekstensamente i nos tin negoshashon andando ku NV Elmar pa hopi lunas kaba for di aña pasá, sèptèmber si mi no ekiboká, nos ta bezig ku e kos akinanan i i e awor akinanan ta point of no return pasobra nos no por bai verlèng e e cao bieu mas, awor akinan un cao nobo mester mester wòrdu firmá. Nos ta basta leu den den e negosiashonnan ku NV Elmar i atrobe akinano na NV Elmar ta ta tristu pa bisa den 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 tur e e problema di plaka ku tin akinana nos a wak poko outo elektriko poni eibounan ku ta kosta mas ku 100,000 florin nos a bisa mester di un outo elektriko di mas ku 100,000 florin mester ta un sport car osea kos preguntanan asina e trahadornan tambe ta hasi I nos ta wak Elmar ta sponsor diferente identidad. Nos ta contento cu nan ta hacié tambe pa ta yuda comunidad. Companianan fuerte financieramente por haci e cos aki. Ta cos cu ta pasa. Diferente compania di gobierno ta haci e cos aki nan. Bo ta yuda e pais, bo ta yuda e instancianan cu cu no por, mi ta bisa, nan no por yega na cierto cosnan y bo ta yuda nan yega na dje. Pero. Si tin paya, tin pagi. No bin ku storia ku mi. No, paya si tin, anto pagi no tin. Anto einan ta kaminda ku nos ta pega. Anto e kosnan aki ta bai públiko, e kosnan aki ta nos ta wak nan ta pasa, nos ta bisa, bram, direpente a bin un, un, bo a bisa un konflikto ei riba nan, entre nan ku nan. Minister ta ranka aki, minister ta ranka aya, anto e trahadó tin di keda meimei, man krusá, anto e tin di sali dupe di e situashon aki? No! Apsolutamente ku no! Nos ta bai forsa. Pasobra nos a risibí un karta di e tim negoshador di Andrew Elmar ku nan tin ku para e koki un ratu pasobra tin un dilema ariba preis di koriente, ku kiko, ku kuantu, esei por stroba e negoshashon, ku kiko. Storia a kaba. Pa sindikato sta e storia ei a kaba. Awor ki nan nos tin forsa pa ter pa kaba ku e kontrato kolektivo, si no nos ta dal abou kla. Nos ta bai den akshon di protesta pasobra esaki ta gewoon esaki ta inakseptabel lokual ku ta pasando. Lokual ku ta pasando aki nan ta inakseptabel. Kòrda bon, sta a yuda yuda nos a yuda e kompania i yuda e trahadornan tambe. Awor ki nan e momento a yega ku bo tin ku keda kla ku e kontrato kolektivo, awor ki nan ta bin un baranka grandi den bo kaminda, bam, tur kos tin ku tranka noshon. Solushoné ayabanda abo, nos ta solushoná nos problema di cao aki. O bo tin bisa mi si, bo ta bai, bo ta bai baha e tarifanan asina, asina tantu ku, ku, ku bo ta bai, bo ta bai ta den un situashon kaminda ku bo no por kumpli ku e eksigensianan ku ku sta a trese riba mesa pa lokual ku ta e kontrato kolektivo no ta bèrdat. Pasobra nos ta hopi leu kaba na e negosiashon i nos ta bisa ku un falta muchu pa nos hak de knoop door. Anto pa via di un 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 bisa un dilema ayariba nan entre e ministernan anto nos tin di keda kologá aki nan. Nos a manda un karta, nos a manda un karta, un petishon pa su ekselensia minister Glenbert Croes pa nos a reuní ayera tambe kuné, pero lamentablemente te ku dia djawe nos no a haña un kontesta. Esei ta di di tres karta segun mi nos ta mandando pa minister Glenbert Croes pa nos reuní. Kuné, lamentablemente nos no a haña, mi a haña oido si el a risibí e karta, el a el a kontestá mi ku el a haña e karta, e ta trahando riba dje. Mi sa ku e e e ta den e ta den un situashon hopi fasioso, ta hopi drùk, pero esei no ta kita ku e por traha un tempu, mi sa un mei ora, un ora pa atendé ku nos, pa nos por splik'é Den na plaka chikito kiko berdaderamente ta pasando kinanan. Pasobra tin ora bo ta sinta skucha un banda so di e medaya, pero bo tin ku wak e otro banda tambe ei pa bo por tin un miho bista di berdaderamente kiko ta pasando. Pero kuantu tempu bo sta duna pa e kos ki pasobra e trahadornan no ta muchu kontento di No, no, wak, a nos un karta ta bayendo awe pa NV Elmar pa nos kontinuá ku negosiashon otro siman. Otro siman ta kortiku, nos sa ku ta bai tin un long long weekend pasobra hopi hende lo tuma e dia 28 liber i prome di mei ta bai ta djaluna ke men ta 5 dia di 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 un weekend ta bai tin un weekend, un weekend di 5 dia, laga nos bisa 5 dia liber sigui. Dus e kos ta ku nos ke reuni prome ku e long weekend i ke men nos ta bai urgi nan pa reuni sea djamars òf djaranson. Paso djaweps te ku djaluna ta liber. I si nos no haña oido e ora mi ta mi por sigurá bo, mi por sigurá bo i e trahadornan ta kla pa un akshon di protesta. E trahadornan di NV Elmar ta kla pa un akshon di protesta. Meskos mi ta bisa tambe e trahadornan di Triple A NV tambe ta kla pa un akshon di protesta si nos no keda kla kiko e penshun akinana. I nos no ta bai hasié pa perhudiká turismo di Aruba. No, nos ta bai hasié na momentonan ku nos sa ku nos e fluho di pasahero no ta asina halto, pero pa nos demostrá nos malkontento ku e mal práktika ku ta sosodiendo. I e e úniko e úniko manera ku e kosnan aki por wòrdu evitá ta si gerensianan di e kompanianan aki, foral di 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 Triple A NV. pa lokual ta e e punto di penshun, Sinta na mesa kabes friu, pone un votashon i nos ta sali fo'i den pase. Simplemente. Pasobra wak, den e votashon mi por sali na kla tambe ku mayoria ta bisa no, nos ta keda ku Guardian. E por pasa, bo no sa nunka, pero mirando ku lokual ku ku mi ta skuchando na trabou i kombersashonnan ku mi ta hiba ku koleganan praktikamente di tur departamento, Nan ta bisa mi, Diego, no, nos ke bai ap. Nos ke bai ap. Anto, si komo sindikato di sta mi no, mi no pusha pa nos bai einanan, lo mi sinti mi mes kulpabel na final di e storia. Anto, e kasi mi por a sinti mi mes kulpabel, pero mi ta sasifecho i mi konsenshi ta limpi pa banda einanan i e rèkòrtnan ta mustra esei, kon duru sta bringa p'e kos akinanan i, i. Lo duel mi masha hopi si e biaha aki nos no logr'é pasobra mi sa ku kisas den un próksimo negosiashon mi no ta bai ta trahando mas na Triple A NV pasobra ya bo tempu ta yega tambe ku bo tin ku hubla. Dus e awor aki nan ta e momento mi ta kere krusial pa nos logra esaki i mi ta kere ku Dios mediante i ku un tiki mas komprenshon di parti di gerensia di Triple A nos logra esei. I sperando tambe pa ku e situashon di NV Elmar nos keda kla ku e kontrato kolektivo pa pas laboral por reina riba e pais aki. Nan dos identidat hopi importante pa e pais Aruba. Señor Diego Cuba, danki pa ta ku nos. Nos ta keda pendiente pa kualke novedat di ambos dos kompania NV nan di gobièrnu den kaso aki. Danki. Danki na bosonan. Felis dia tambe, Werner. Hey Aruba, bo ta kla pa un eksperensia úniko i inolvidabel? Dia 23 di aprel, Randal Corsen i ami ta bai presentá na Kas di Kultura. Nos ta bai kombiná jazz i músika di Aruba na e presentashon aki ku bo no kier pèrdè. Buska bo tickets na Kas di Kultura, Plaza Bookshop, Dushi Delicious i Arthur's Café pa solamente 55 florin. Bin ku bo amigonan, famianan i asta bisiña i join nos na Kas di Kultura dia 23 di aprel, tres or pa sinku or di atardi. Nos ta topa!